Ikaw, mayroon din, ano? Gigil. Oh, ubusin mo lang. Okay, am ka na am. Uuubos mo lang. Lamig. Lamig. Ay. Ayan. Ay, ay. Mig. Namumula na yung labi. Naglalamigan na. Papakit pa? Pause na, pause. Baby, tumutulo na yung ice drop mo dyan. Am. Naglalamigan na. Sige, ubusin mo yan. Bilis! Nilalangaw ko na. Hindi niya lang sana kapatid ko. Papa! Ikot natin, anak. Ikot natin. Ganun na gusto niya na. Okay. Hindi ko, tumutuloy rin kinainan mo para kung bata din. Yung langaw, pinataka mo ng lahat. Yung pinto ni ko ha, pagka kinuha, dahan-dahan mo. Ay, mahuhulog na yan. Ay, no more. Kunin mo na, Arby. Dirty. Dirty na. Dirty na, anak. Uy, may nakita konti oh. May nakita konti. Okay. Uy, may nakita konti. Lana. May nasa braso oh. Mamaya, bibili tayo, mamaya. Mamaya uli, ha? Bibili si Yaya, bibili. Bibili si Yaya. Bibili si Yaya. Si Yaya, bibili. Okay na stick. Yan na. Yan na. Dirty eh.